Eyo, eyo, Aunty Chinasa, please help me na. Help me to do my assignment na. Aunty Chinasa na. Eyo, is it because I don't know book? Aunty What's your problem? You mad? Can't you see I'm making call? Wetin dey do you? If you don't know your assignment, close it. Go to school and copy. Don't disturb me. Hi, baby. It's like something is smelling, Aunty Chinasa. God oh, God oh, God. This mommy, Aunty Chinasa put something on the fire. It's burning oh. Wetin happen? Wetin dey wrong? What is it? What's going on? Chinasa, you wan burn us? You wan roast me? What goes on? Na meat wey I put for fire, the water don dry. Big mommy, Aunty Chinasa is here making call, talking to a man in the phone. Now, food that she put on the fire have burned, everything have burned, everything is smelling. Chinasa, Chinasa, you dey advise yourself? The way pikin go sit down and say, "Let me advise myself," you dey do am? Have you done it? Do you does it? Eh? You put something for fire, you no look am. Na phone, na man you dey follow dey talk. Stupid man, stupid people wey dem no know their left and right. Na you dey ever follow dey waka. You no dey ever follow people wey dem get sense waka. That kind call now wey you dey follow man, indecent call, unworthy call, unworthy call wey you dey do. Agnes go dey do that kind thing? Abi na Agnes na you go their house now, you go put food for fire, you go forget. Because you wear bull shoot wey dey tear tear like mad woman own. You think Agnes go do that thing? Go put something for fire na you go forget? Every time person go dey lazy around. Wetin you dey think when you dey forget meat wey you put for fire? You dey tell me say you don burn. What are you thinking? What are you thinking in head? You get pikin? You marriage? No! Mommy, I don't like this comparison between me and Agnes. Everything Agnes, Agnes. Everybody is different. Which one is Agnes? No, Mama, Chinasa is challenging you. I go slap you now. Compare me to that. You want to beat me? No, come beat your mama. I dey compare you with Agnes. I dey compare. If I no compare you with Agnes, who I wan compare you with? Is Agnes not your mate? Agnes no be your mate? Abi make I compare you with Mama Agnes? Is Agnes not? Is your mate I will compare you to. Na bad habit you go dey rent. Emulate from Agnes. Emulate. Emulation. M-U-T. Emulate. Emulate Agnes. You go school, you know the spelling. M-U-T, emulate, emulate her character. Emulate her greeting. Emulate her dissertation. Emulate her. Na better person. Na better pikin. Agnes no go put something for fire make e burn the mama house down. If mama no talk now, na so you for burn this building. Dem go hear say na devil, na devil. And na you be the devil. Eh, Mom, see, you and this Agnes matter every day, every day. E be like say you go turn to boy make you marry Agnes o. Wetin? You just dey vouch for am. Do you know what she does behind closed door? You know? Wetin dey do behind closed door? Na prayer Agnes dey pray behind closed door. Prayer, prayerful girl, Nnamdi. Prayerful girl na dey do behind closed door. Dey tell me say wetin dey do behind closed door. You know, they say the way a person dress, you address. Oyibo people na talk am. Dress a person the way you address in the dressing. If you see Agnes, see Chinasa, who resemble prostitute for your eye? No be Chinasa, see wetin you wear. Dey tell me. Now tell you say na wife now fine for you. Wey you dey tell me, "Mommy, thank ma, mommy, thank you. Make I get to know Agnes, fine. Make I hustle, do my doctor, make I marry am." Now you go dey tell me. Na better wife now I dey talk am now, make mama dey know. Say, ah, they don get suit o, they don get suit. You no know that one. You no know. Na you dey ask me wetin dey do behind closed door. Mommy, abeg, Agnes matter don do. And then abeg, I no want, e don do. That means you are a devil, my son. My beloved son, you are a devil. Na devil dey reject good thing. Na devil na no like better thing. Yeah. And also make you go carry your immorality go meet am, make you go give am belle. No try am. But na my daughter-in-law, my future daughter-in-law. They say, they pray make Agnes want you. People like that, na Holy Spirit dey talk to them. Pray make Agnes want you. Hey, there is a beautiful